français. Alors, on a Lounès qui sera le maître du temps. De mon côté, je me chargerai de faire le tour de la parole, donc de faire la prise des tours de parole. Je vous demanderai de vous présenter, de donner votre nom, votre prénom et le nom de votre média ou de votre page pour ceux qui sont sur les réseaux sociaux. Je vais demander à Zioui de s'installer à côté de Zdek. Donc Zioui qui est le manager de Zdek Mouloud, qui pourra répondre à toutes vos questions qui sont liées aux aspects organisationnels et techniques et toutes les questions en lien, bien évidemment, avec l'aspect artistique et philosophique seront traitées par l'artiste Zdek Mouloud. Azul fell-akent, azul fell-awen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi ken-id-ufiɣ tbeddem-d yid-i dagi, d ayen yessefraḥen. I wakken ad nemmeslay ayen umi nessaweḍ ɣef leqdic-nneɣ, ama ɣef le Zénith-agi le 18 mai, ama daɣen ɣef uḍebsi-inu amaynut. I ssarameɣ ad awen-yeɛǧeb, ssarameɣ yal wigad i d-iḥemmlen, wigad iḥemmlen yakk ayen xeddmeɣ, ad afen ayen ahat ttraǧun deg-s. Ɣer tikkelt nniḍen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, anṣuf yes-wen. Ssarameɣ ad t-id-nawi kan akka yiwet yiwet. Voilà, ad nemmeslay akk fell-asent. Acuɣer ala? Tanemmirt. On va commencer les questions. Est-ce que tu peux, dans un premier temps, moi je te connais, mais pour te repérer auprès de l'Assemblée. Alors, pour essayer de détendre un peu l'atmosphère, Mulud d win ixeddmen tizlatin, Mulud d win yettaččaren tiseṭṭa, Mulud aussi d win yessufɣen taktabt. Est-ce que Mulud tezga twali deg usaru? Est-ce que d lḥaǧa i yeɛǧben ad txedmem? Ayagi uɣur d-ssawḍeɣ irkelli, ayagi xedmeɣ yakan. D tidet, aṭas meḥsub uqbel ad yili d tilawt, yella d targit, yella d asirem. Ayagi akk xedmeɣ akkagi, ahat izmer lḥal ad d-iniɣ mačči ur umineɣ ara ad d-ssiwḍeɣ ɣur-s. Bɣiɣ ad d-ssiwḍeɣ ɣur-s, bɣiɣ ad ssiwḍeɣ ad rnuɣ ar zdat. Ulac meḥsub anaẓur ur nebɣi ara ad yaẓ ar zdat. Acuɣer ala ayen d-yusan, ma ad d-yernu un plus, ma ad d-yernu kra i la carrière-inu, i wayen, i tudert-iw akk ahat. Acuɣer ala, ur d-qqareɣ ara bac ad k-iniɣ nekkini meḥsub heggaɣ iman-iw i wannect-agi, ur heggaɣ ara. Je suis pas comédien, je suis pas acteur, mais acuɣer ala ahat yiwwas, mais d acu ssarameɣ, ssarameɣ taktabt-agi-inu i d-ssufɣeɣ, ssarameɣ d tidet ad tuɣal ahat yiwwas d asaru. Voilà, acuɣer ala. Tamezwarut-nni d acu-tt akken am wi d-tenniḍ? I tura ayen cennuɣ nekkini meḥsub, nezmer ad d-nini aṭas deg-s deg wayen cniɣ icudd ar tudert-iw, ar wayen ttidireɣ. C'est sûr que je suis influencé par ce qui se passe, par ce qu'on vit, ama dagi, ama di tmurt. Ulac anaẓur meḥsub ur nettḥass ara neɣ ur nettidir ara ayen tettidir tmetti, meḥsub ukud yella. Voilà, donc, tikwal d ayen akkenni ttidireɣ i yi-d-iggren ad xedmeɣ tizlit, ahat tikwal c'est un constat, tikwal d tiɣri, tikwal, voilà, tikwal d asḥissef, yal tikkelt d acu, niɣ akka. Axaṭer tura, anaẓur neɣ amedyaz i yecban nekkini, tamedyazt tettekk-d ahat seg wayen i ɣ-iḥuzan, seg wayen swayes meḥsub nḥulfa. Akken i s-yenna Kateb Yasin, yenna-yas, le bonheur se vit, il ne se chante pas. Donc, ncennu ahat agar ayen i ɣ-iqerḥen wala ayen i d aɣ-yesferḥen. Voilà, tegra-d di la collaboration akked les jeunes-agi. Atan nebda yakan, donc, d akemmel kan ara nkemmel. D'ailleurs, je vais profiter de ce moment pour les remercier tous et toutes. Wigad akk i d-ibedden yid-i, meḥsub, la nouvelle génération-agi, d tidet d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ, axaṭer lhan akkelli, nezmer ad d-nini, gerrzen akkelli, am ijeǧǧigen, am ijeǧǧigen, yal wa s ṣṣifa-s, yal wa s rriḥa-s. Ssarameɣ ad xedmen ccɣel-agi akken ilaq, axaṭer teḥwaǧ-iten tezlit n teqbaylit, teḥwaǧ-iten teqbaylit. Acu ixuṣṣen di les jeunes-agi, c'est vrai, txuṣṣ la création. Ssarameɣ ad d-rren meḥsub allaɣ-nsen ar usnulfu, axaṭer kullec d asnulfu. Ma nettɛawad kan, tettɛawad kul ass, ad teɛyuḍ. Donc, ssarameɣ ad d-lhin d ccɣel-agi, axaṭer tout s'apprend. Ulac win d-yekkren kan, yufa-d iman-is d anaẓur ameqqran, yufa-d iman-is c'est un grand poète, nelmed arkelli. Nekk asmi ḥefḍeɣ, asmi kmaṣaɣ ttaruɣ tizlatin, ɣur-wat ad tjeɛlem, tizlatin-agi mu tsellem tura i uriɣ. Uriɣ, ta di ṭṭbel, ta di hẓayert, à peu près kan. Acu kan, skud leḥḥuɣ, skud lemdeɣ, skud rennuɣ ayen ur ssineɣ ara, timussniwin i yi-ixuṣṣen, ttawiɣ-tent-id, rennuɣ-tent-id ar leqdic-nni-inu, armi ahat i d-yewweḍ wass anda ad xedmeɣ tizlit, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli c'est la perfection, mais ttaqrabeɣ ɣer la perfection. Ttaɛraḍeɣ ad ssiwḍeɣ le maximum possible, meḥsub ad tesleḍ i usefru neɣ i tezlit, ur d-tafeḍ ara meḥsub, ad d-tafeḍ cwiṭ akka, mais ur d-tafeḍ ara aṭas n wayen i tt-ixuṣṣen. Voilà, donc, ssarameɣ les jeunes-agi irkelli, ilemẓiyen-agi akk i d-iwwḍen ar wennar-agi-nneɣ, ssarameɣ ad d-lhin akked wannect-agi, ad arun, ad arun, ad arun. Voilà, donc, oui, ttuɣ a Muḥend yiwet, heureusement tella dagi Sabrina. Donc, nniɣ-t-id yakan anda nniḍen, di le Zénith-agi, donc ad ilin kra n les duos, justement, i wakken ad nefk tabɣest, ad nefk ahat la chance, l'occasion i les jeunes-agi. Malheureusement, ur zmireɣ ara ad ten-sɛeddiɣ irkelli deg yiwet tmeɣra. Acu kan ad ilin wigad, kra seg-sen ara d-yalin akked-i, ad xedmen des duos yid-i, d asebɣes s yis-sen i wigad irkelli i ten-icuban irkelli. Di le Zénith, oui, oui, donc di le Zénith, ahil i d-heggaɣ neɣ le programme i d-heggaɣ, di tazwara, xtareɣ-d kra n tuɣac-nni i ḥemmlen akk waṭas, medden. Donc, tigad-nni, ils font l'unanimité, donc tigad-nni ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ. Llant tigad-nni d tigejda n ccna-inu. Yal anaẓur yesɛa kra n tezlatin, meḥsub d tigad-nni ay d lkaci-ines, d tigad-nni ay d, voilà, donc tigad-nni ad ilint. Rniɣ-d akka kra yakk sya u sya irkelli, si teqdimin, si tigad i d, voilà, neqqreɣ-d akk akka cwiṭ cwiṭ sya u sya. Ssarameɣ d ayen ara iɛeǧben, d ayen daɣen, xaṭer daɣen ad wen-d-rnuɣ yiwen ccɣel, llant kra n tezlatin ur ttwaxdement ara i la scène. Ad tɣenniḍ kan bac ad s-tesleḍ wi, mais bac ad tecnuḍ di la scène, ur ttazgent ara. Mačči diri-tent, mais ur ttwaxdement ara, llant tuɣac yettwaxedmen ad tecnuḍ di tmeɣra akkagi, llant tuɣac i usemḥes kan, i wusu. Voilà. Voilà, tanemmirt-nwen, j'espère j'ai répondu. Oui, alors je vais te lever et puis de te présenter avec le nom du média, la page. Ḥanafi, ass-agi qqaren-as Kurti Mdali, bac nesker-d Radio Tiwizi, d umeddakel Ḥamid, irij sagi tebda. Kulli s lferḥ ameqqran ara nebdu anaẓur ameqqran akka kečči. Ad d-iniɣ asteqsi-w, 40 iseggasen di ccna, suri di ccna. Zemreɣ ad d-iniɣ txedmeḍ déjà Zénith i iɛeddan. 40 iseggasen, imi nezmer ad t-id-iniɣ, imi lxedma d ayen nniḍen. Ad d-iniɣ anaẓur, timitar-ik i yellan d 40 sna, zemreɣ ad d-iniɣ 40 sna di tqacuct. Nebɣa ass-agi ad neɛlem d acu d sser mi telliḍ dima di tqacuct. Tanemmirt. Asmi iruḥ yiwen ad d-iẓur ar Ccix Muḥend, yiwen n At Qasi. Ameqqran-nni n At Qasi, yenna-yas, imuger-it-id, yenna-yas: "Anida ara truḥeḍ?" Yenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad ẓureɣ ar Ccix Muḥend." Yenna-yas: "Ihi, ad k-fkeɣ lweɛda. Mi tewwḍeḍ ar Ccix Muḥend, efk-as-tt, in-as ad ɣ-d-iẓur." Iwweḍ winna ar Ccix Muḥend, yeddem-d lweɛda-nni, yefka-yas-tt, yenna-yas: "Tagi, yefka-yak-tt-id leflani n At Qasi." D ameqqran n At Qasi, yenna-yas i Ccix Muḥend: "Ad sen-tefkeḍ lweɛda, ad sen-tefkeḍ zzyara, d acu ara sen-tiniḍ, ad sen-tiniḍ." Yenna-yas, yenṭeq Ccix Muḥend, yenna-yas: "D acu ara tiniḍ i Wat Qasi?" Yenna-yas: "Mi tewwḍeḍ ɣer-sen, in-asen aql-aken di tqacuct." Dɣa yuɣal-d winna yefṛeḥ. Yewweḍ-d ar s ameqqran-nni n At Qasi mi d-yuɣal. Yenna-yas: "Amek ihi ma tẓureḍ-iyi-d, acu k-d-yenna Ccix Muḥend?" Yenna-yas: "A wen-iqqar, aql-aken di tqacuct." Dɣa winna yewwet gar ifassen-is. Yefhem belli nnig tqacuct ulac. D aṣubbu kan i yellan. Donc, taqacuct-agi teqqareḍ, ulac taqacuct di ccna. Ma tewweḍ ɣer tqacuct, dayen, ilaq ad d-tegrirbeḍ. Voilà, donc, mačči tura taqacuct, anta i d taqacuct di ccna? Ulac. Ulac, skud tleḥḥuḍ, llant dayem, meḥsub kra n yisental, kra, aṭas ur zmireɣ ad txedmeḍ kullec, ur zmireɣ ad d-iniɣ wwḍeɣ, dayen, xedmeɣ akk ayen, axaṭer talli ad teḥbes ccna dayen. Ṣafi, imezwura-agi irkelli iɛeddan, teḥbes ɣer-sen. Atan ad d-snulfun, tura-agi d-nekfa awal ɣef la nouvelle génération, il y a toujours des choses à découvrir, des choses à faire, des choses. Donc, ur zmireɣ ad d-iniɣ, u nekkini ur lliɣ ara di tqacuct am akka d-nniɣ. Bdiɣ-d amecwar-iw, abrid-iw, tedduɣ, lemdeɣ, ttaɛraḍeɣ ayen anda ɣelṭeɣ, ttaɛraḍeɣ di tesfift tayeḍ ad qeɛdeɣ, ainsi de suite. Donc, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli bdiɣ kan ccna, wwḍeɣ ɣer tqacuct, qqimeɣ dinna. Ulac ccɣel-agi. Ad nuɣal ɣer Radio Tiwizi. Radio Tiwizi, yella déjà yiwet yakan, les années 80. Exactement, ma terram-tt-id, d ayen igerrzen. Xaṭer anda tella twizi, kullec ad yili. Voilà, ma tili la solidarité, tella l'union, donc d ayen igerrzen, Radio Tiwizi, ssarameɣ ur s-tḍerru ara am akken teḍra i tinna iɛeddan. Voilà. Tanemmirt. Je me permets tous de vous tutoyer parce qu'on se connaît les uns les autres et qu'on va pas être dans du faux vouvoiement, hein, restons dans la sincérité et l'honnêteté. Donc j'allais dire, voilà, tu te présentes avec le nom du média ? Djelida, donc Azar TV. Alors, Mouloud, rebɛa iseggasen i iɛeddan, ɣer kan, si ma t'appelles, tessawḍeḍ ɣer tesfift tis 20, mi i yerfed isem Icerrig. Donc, rebɛa iseggasen n lxedma, n ccna, n tmedyazt. Neqqim quand même deg ucerrig, d isem i yerfed, i terfed tesfift-agi kan d-yeffɣen gar-aɣ kra n wussan. Bɣiɣ ad d-nsemceḥ ɣef ucerrig-agi, ayɣer d icerrig? U d acu i d-isenṭqen Zeddak Mulud aseggas-agi? D acu n temsal i k-id-isenṭqen di tesfift-agi tis 20, neɣ rebɛa iseggasen mbeɛd n tikli i d-telḥiḍ deg umecwar-agi n ccna? Tanemmirt. Yal mi ara xedmeɣ akkagi tasfift neɣ aḍebsi, ur ẓriɣ ara ma twalam belli meḥsub izwel agejdan neɣ le titre principal i ttakeɣ i leqdic-nni-inu, meḥsub ur d-idda ara, mačči d tizlit, mačči d tizlit i d-ttekkseɣ le titre neɣ, ttaɛraḍeɣ, ma waliɣ akk tizlatin yellan dinna, ttaɛraḍeɣ ad d-afeɣ izwel meḥsub i izemren ad yeddu akked l'esprit-nni yerkulli, meḥsub ad icudd yakk tizlatin-nni. Voilà. Donc, mi sliɣ i tezlatin-agi meḥsub i uriɣ tikkelt-agi, ufiɣ belli aṭas, aṭas ahat, amek ara t-id-sfehmeɣ? Icerrig-agi yedda akked le contenu, akked wayen yellan di tezlatin-agi. Xedmeɣ-t, umbeɛd ansi d-yekka, yekka-d ansi akken d-kkant tezlatin-nni. Donc, zwareɣ-am-d deg wawal, nniɣ-am yal ma xedmeɣ, ma ara aruɣ kra, yedda akked wayen ttidireɣ, yedda akked wayen nettidir yerkulli, nekkni yerkulli, mačči kan weḥd-i. Ma nettwali meḥsub anda i d-newweḍ ass-agi, anda nella, aql-aɣ irkelli, amek ara d-nini, kullec meḥsub yuɣal d icerrig, beṭṭu, yal yiwen iruḥ weḥd-s, yal yiwen ahat yufa-d iman-is anda akkenni ahat ur ilaq ara ad d-yaf iman-is. Voilà, donc, icerrig-agi yekka-d akk seg wayen i ɣ-yuɣen. Voilà, donc, tettwaliḍ ass-agi, tikwal gma-s akked gma-s ur, yiwet ucerrig gar-asen. Anef ɛad meḥsub gar imeddukal, gar-ak d tmurt-ik, gar-ak, tikwal nezmer gar-ak d yiman-ik ad tebḍuḍ. Voilà, donc, icebbeḥ Rebbi icerrig-agi, mačči kan, c'est vrai, semmaɣ-as icerrig, mais nezmer ad d-nini tɛedda akkin i icerrig. Tu peux te présenter, le nom de ta page ? Non, anonymement, donc fan et, bien sûr, j'aime la culture. Oui, tu as un média sur Internet. Un petit peu. Hein ? Un petit peu. Dda Lmulud, bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, amek i tḥusseḍ Bac xtareɣ le Zénith. Tanemmirt-ik, d tikkelt tis snat ara xedmeɣ tazeqqa-agi, le Zénith. Tikkelt-nni tamezwarut, nezmer ad d-nini meḥsub d acqirrew, c'était un défi, nenna-yas acuɣer ala, aṭas n tzeɣwa i xedmeɣ, meḥsub gerrzent irkelli yeɛni. Voilà, nenna-yas acuɣer ur nettɛeddi ara, ad nɛeddi ar yiwen uswir n wayeḍ. C'est légitime, inaẓuren akk akkagi. Ur tezmireḍ ara meḥsub, yeɛni, ad teqqimeḍ kan anda akken telliḍ. Ilaq ad taẓeḍ ar zdat. Donc, le Zénith d isem-is kan ad ak-yinin d acu-t. Voilà. Donc, nexdem-it, c'était bien, c'était réussi. Donc, dɣa teqqim dinna. Donc, mi akka d-wwḍent les 40 ans-agi, meḥsub, nenna-d ad nesfugel 40 iseggasen n ccna. Nenna-d ad d-nezzi akkagi i kra n tamiwin, ad d-negri di le Zénith. Acuɣer di le Zénith? Axaṭer le Zénith, tamezwarut, c'est une salle mythique, prestigieuse, c'est une grande salle, aṭas inaẓuren-nneɣ akked inaẓuren akk meḥsub n umaḍal i iɛeddan syenna. Donc, le Zénith daɣen yesɛa, amek akken ad as-nsemmi tura, d le Zénith, d ayagi, voilà. Donc, nenna-d ad tt-nfak di le Zénith, xaṭer di le Zénith, déjà d tazeqqa meqqren, donc il y a de la place pour tout le monde. Di le Zénith kan i tzemreḍ ad txedmeḍ, meḥsub ad d-tjemɛeḍ agar lɣaci. Voilà, ssarmeɣ lukan ufiɣ, mačči di le Zénith ad tt-fakeɣ, ad tt-fakeɣ di tmurt, lemmer ufiɣ, yeɛni. Voilà, acu kan, ayen d-iteddun ur ifut ara, mazal ussan ar zdat. Acuɣer ala, xas mačči 40 ans, ahat ad nfiti 42, 43, 45, voilà. Donc, neɣ les 50 ans, ahat, pourquoi pas. Voilà, donc, le Zénith, nekk ad tt-nekfu di le Zénith, xaṭer am akka i k-d-nniɣ, d yiwet n tzeqqa meḥsub yettwassnen mliḥ, mliḥ. Voilà. U daɣen, teḥwaǧ ahat allalen imeqqranen daɣen. Le Zénith ma ad txedmeḍ, mačči am ma ad txedmeḍ tazeqqa kan akkagi tamecṭuḥt. Voilà, donc, ɣef annect-agi kan i tt-nexdem. Voilà, ahat yiwwas daɣen ad nɛeddi anda nniḍen. Yiwwas xedmeɣ le Cabaret Sauvage en 2000, melmi akkenni, en 2017. Twalaḍ gar le Zénith akked le Cabaret Sauvage, d ciṭṭaḥ tasift kan i yellan akkagi. D asif kan akka d iɣẓer. D iɣẓer, ih. Dɣa nniɣ-asen ass-nni en 2017, nniɣ-as ilaq ur nettɛeṭṭil ara ad nezger, ad nezger i yiɣẓer-agi, ad nezger i tasift-agi. Dɣa en 2018 nɛedda. Amek, en 2020, donc, 3 ans après nɛedda. Voilà, donc d targit, teffeɣ targit-iw. Une autre question ? Oui. Est-ce que tu peux redonner ton nom, s'il te plaît ? Mani. Mani. Je fais partie du groupe Vostok. D'accord. C'est un groupe qui chante. D'accord. En tant que jeunesse, acu i conseils zeɛma i les 40 années, zeɛma les conseils. Et deuxième truc, acu le truc dont vous êtes le plus fier de votre carrière, les 40 années ? Le titre ? Non, le truc. Le conseil, lḥaǧa i txedmeḍ neɣ i d-tenniḍ neɣ i le plus fier. Vous êtes le plus fier. Tanemmirt-ik. Ah, les conseils, yeshel maḍi maḍi. Le conseil i k-d-fkeɣ, il faut travailler. D ixeddim, kullec d ixeddim. Voilà. Il faut, ilaq daɣen, ilaq ad tḥemmleḍ ayen akken txeddmeḍ. Ilaq ad tesɛuḍ taflest, laman, la confiance, ur tettagadeḍ ara. Ilaq ad tamneḍ s wayen tebɣiḍ ad txedmeḍ, u ad taẓeḍ ar zdat. Voilà. Ur s-qqar ara meḥsub ad qqimeɣ kan akkagi, ad d-yeɣli jajja s imi. Ilaq ad tbujiḍ, ilaq ad tazzleḍ, ilaq ad tesɛuḍ, surtout, surtout, Ilaq ad tesɛuḍ un objectif. Anda tebɣiḍ ad tawḍeḍ. Xaṭer ma ur tesɛiḍ ara l'objectif, ad terreḍ akka, ad terreḍ akka, ad terreḍ akka, à la fin ad k-ɛerqent, dɣa tu vas abandonner. Donc, mi tesɛiḍ l'objectif, tebɣiḍ, twalaḍ anda tebɣiḍ ad truḥeḍ, umbeɛd, qu'importe ubrid ansa ara tɛeddiḍ neɣ melmi ara tawḍeḍ. L'essentiel teẓriḍ aniɣer tettedduḍ. Mi teẓriḍ aniɣer tettedduḍ, yiwwas, yiwwas ad tawḍeḍ. Acu nniḍen i d-terniḍ? Ben, je suis fier de toute ma carrière, de ce que j'ai fait. Nekkini, la fierté-inu, mi ara aruɣ asefru, mi t-kfiɣ, ad t-afeɣ iqqed-iyi-tt bien. Wellah, ala dagi ttafeɣ iman-iw. Ẓriɣ ma ttaruɣ akkenni, twalaḍ, xaṭer ma tettaruḍ tizlit, ccɣel aql-ak di la maternité, ad d-taruḍ. C'est un accouchement. Donc, ma tekfuḍ akkenni, ama teṭṭfeḍ aqrur-nni gar ifassen-ik, neɣ taqrurt-nni gar ifassen-ik, ad tettwaliḍ tu es fier, tu es, voilà, donc akkagi, nekkini ma ara aruɣ tizlit, à la fin ufiɣ belli smareɣ-d akk ayen bɣiɣ, ayen bɣiɣ akk ad t-id-iniɣ, yedda-d dinna, kfan lehdur. Wagi nniɣ-t-id yakan, acḥal d abrid, mačči yakkelli ahat, mais tuget deg wayen cniɣ, yedda akk d tudert-iw. Bah oui, c'est sûr, winna, ttḥemmileɣ d'ailleurs les sujets, meḥsub, ilhan mliḥ, mliḥ, d wigad i k-iḥuzan. Sinon, nezmer ad d-nini meḥsub, am ujournaliste, teḥkuḍ kan sur un événement, yeḍra waya, ad t-id-ɛawdeḍ. Mais ma yili d ayen i k-yuɣen ad d-teḥkuḍ fell-as, c'est tout à fait autre chose. Voilà. Oui, ici, puis après, juste derrière. Est-ce que tu peux te lever, te présenter pour ceux qui te connaissent pas ? Meqqran Gasem, nekk ad Ah oui, mais bon. Nekk ad présenter. C'est pour l'Assemblée, hein. Pour le journal Le Matin. Le Matin. C'est ça. Ou Berbère TV, si vous voulez. Alors, ad k-steqsiɣ justement, deg mi tenniḍ-d belli d ayen i tettɛiceḍ i d-islalen tizlatin-inek. Alors, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, est-ce que d ayen kan i tettɛiceḍ, i tettḥussuḍ, neɣ tu as un idéal? Neɣ? Un idéal. C'est-à-dire, est-ce que tessarameḍ lḥaǧa? C'est-à-dire, par exemple, changer cette réalité. Et dans quel sens? C'est-à-dire qu'il y a une réalité, tu la vis, tu la décris, tu la chantes, donc tu me la présentes à ta manière, vraiment, très artistiquement, vraiment, poétiquement. Mais en même temps, cette réalité-là, tu aspires à la changer, hein, ou pas. Voilà. Et dans quel sens tu vas la changer ? La réalité que je vis. Neɣ amek, neɣ... Oui, certainement, tura ayen yellan, ayen cniɣ arkelli, nniɣ-ak icudd ar tilawt-inu, à la réalité, ce que je vis, c'est sûr. Umbeɛd, tazmert, ayen umi zemreɣ ad t-beddleɣ, ad t-beddleɣ. Contraire, ilaq ad nbeddel, ilaq ara neqqim anda akken nella, ilaq ad nbeddel ayen akkenni ur neffiɣ ara fell-aɣ, ayen akkenni ahat ur nelha ara, ilaq ad ibeddel. Umbeɛd, amek ara tbeddleḍ, melmi ara tbeddleḍ, ma tzemreḍ ad tbeddleḍ. Axaṭer tikwal mačči di lebɣi kan i teqqim, axaṭer lukan di lebɣi i tella, aṭas n temsal ara nbeddel. Acu kan tikwal tettɛeddi nnig uqerru, ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ. Sinon, abeddel ilaq ad yili. Axaṭer ula d aman ma ḥebsen, ttfuḥun. Donc, ilaq ad naẓ ar zdat, ilaq ad nwali anda neɣleḍ, ilaq ad nesteɛṛef belli neɣleḍ. Anda akkenni meḥsub nwala yelha, ad d-nini yelha. Voilà, donc c'est sûr que ur ilaq ara ad d-nini meḥsub aql-aɣ ngerrez, nelha, nif akk wiyaḍ, am nekkni am medden. Yella wayen yelhan deg-neɣ, yella wayen n dir. Ayen akken yelhan, ssarameɣ ad t-nejmeɛ. Ayen akken n dir, ilaq ad t-nerr di tama. Ah, mon idéal de société, ben, anda kan nella, acu ɣ d-iwwin ar dagi ar tmurt-agi. Voilà, donc wagi normalement iban am aman n wedfel. Lukan nedder am akka nettidir dagi di tmurt-agi, di tmurt-nneɣ, ahat ula i ɣ-d-iwwin ar dagi. Donc, ayagi akk yellan dagi, ayagi akk d-nufa dagi, neɣ ayagi nezmer ad t-nexdem dagi, di tmurt-nneɣ, ur nezmir ara ad t-nexdem. Donc, d annect-agi irkelli i d aɣ-d-issawḍen ar dagi. Tura agi ad nxeddem kan akkagi timlilit-agi kan u yerna han ulac deg-s. D timlilit meḥsub anaẓur ad yecnu, aql-aɣ nruḥ-d ad nehḍer, ad nqeṣṣer. Tura di tmurt, ccɣel-agi ahat ur nezmir ara ad t-nexdem. Lukan di tmurt ad nemlil akkagi, zemren ahat ad aɣ-ɣelqen tawwurt, ad aɣ-ssufɣen. Axaṭer nwala déjà ayagi iḍerrun yakk di tmurt, les cafés littéraires, les rencontres-agi irkelli meḥsub culturelles, ccɣel meḥsub gan-as-t tilisa di tmurt. Voilà, neɣ ilaq ad tesɛuḍ une autorisation i wakken-nni ad d-temlileḍ akked wigad, akked wid i k-iḥemmlen d wid tḥemmleḍ ahat, neɣ d wid i k-isemḥasen, d wid i k-isellen, neɣ d wid i k-iqqaren. Voilà, donc le modèle de société, donc d wagi ameqqran i nebɣa, ur nebɣa ara aṭas yeɛni. Cwiṭ-agi kan i nebɣa, ad nili am nekni, am wiyaḍ. Ilaq ad nelḥu ar zdat. Yenna-yas Ṭaher Ǧawut, il faut choisir. Il y a la famille qui avance et il y a celle qui recule. Nekkini, j'appartiens à celle qui avance. Voilà. Azul. Rachid, n TQ5. Au Canada. Au Canada. Donc, voilà, d-iniɣ tanemmirt-ik, belle carrière de 40 ans. Voilà, kan ad d-iniɣ imferrǧen yellan di la diaspora n Marikan Ugafa, truḥeḍ dernièrement. D acu ara sen-tiniḍ, axaṭer aṭas i k-iḥemmlen, aṭas les fans i yellan ama les États-Unis, ama au Canada. Ad sen-ssiwḍeɣ azul. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, yal tikkelt ideg ruḥeɣ ɣer dinna, ttbeddan-d akken llan, ama di Kanada, ama di les États-Unis, d ayen yessefraḥen. Yal tikkelt ttawiɣ-d aktayen igerrzen, axaṭer yal mi ara cnuɣ dinna, ur ttḥassaɣ ara belli meḥsub aql-i à 7000 neɣ 8000 kilomètres. Tura nezmer ad d-nini Montréal, Ottawa, la Californie, Philadelphie, uɣalent ccɣel tudrin n Leqbayel. Voilà, donc ur nettḥass ara belli aql-aɣ d iberraniyen dinna. D ayen yessefraḥen, ssarameɣ mazal timliliyin ad ilint ar zdat, acuɣer ala, u nekkini yal tikkelt ma ruḥeɣ ar dinna, s lferḥ yeɛni ttmagareɣ, s lferḥ meḥsub i ttiliɣ yid-sen yal tikkelt. Voilà, ssarameɣ mazal ad nemlil. Ad sen-iniɣ ilaq ad tili, ad teqqimem kan akken tellam d kunwi. Taqbaylit neɣ tamaziɣt teḥwaǧ-iken, axaṭer d kunwi ay d les ambassadeurs, d kunwi ay d les représentants n la culture-nneɣ neɣ n yidles-nneɣ, ama di Marikan, ama di Kanada, daɣen même wiyaḍ anda llan, anda yella uqbayli, ilaq ad yili meḥsub ad iḥess iman-is belli d netta i d le représentant n la culture-nneɣ. Voilà. Aktayen ṭṭuqten, mačči yiwen, mačči 40 iseggasen. Ma yiwen i useggas, ad nesɛu 40. Donc, oui, nniɣ-ak-d acu yessefraḥen, yessefraḥ-iyi ma waliɣ ayen akken xedmeɣ yuɣal-iyi-d sɣur imdanen akka am kunwi, sɣur wigad-nni isellen. Axaṭer anaẓur, d acu i izemren ad t-yessefraḥ? D tidet, meḥsub ad tqeddceḍ weḥd-k, teẓriḍ belli ayen akken txeddmeḍ yelha, igerrez, mi ur tesɛiḍ ara, ur k-id-tuɣal ara la reconnaissance-nni sɣur medden, sɣur wigad i k-isellen, am akken-nni kan ixuṣṣ. Ad k-d-fkeɣ kan un exemple. Tikwal ad txedmeḍ ahat aḍebsi neɣ tasfift, ad ilint deg-s 10 neɣ 12 tezlatin. Tikwal lɣaci ad sen-teɛǧeb yiwet neɣ snat. D tinna kan i d-ittuɣalen. Iba ad tuɣaleḍ ad terreḍ akk tigad-nni di ṭṭerf, xas lhant akkenni, mi tinna akkenni ḥemmlen lɣaci, tinna tesɛa azal ahat agar ɣef tiyaḍ. Axaṭer d tinna i swayes i k-ḥemmlen wigad-nni i d ak-yeslan. Donc c'est la reconnaissance-nni. Donc tikwal daɣen, xas ẓriɣ iman-iw ayen akken xeddmeɣ ahat yelha et tout, mi mu yi-d-tenniḍ ara belli tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wellah ar taɣect-nni i d-txedmeḍ ar tgerrez, wellah ar tameɣra-nni ad txedmeḍ yiwet tmeɣra. D annect-agi akk-nni i yessefraḥen, i yettaken afud i unaẓur i wakken ad yaẓ ar zdat. Xaṭer ma ad tɣenniḍ kan, ad txeddmeḍ lecɣal di ṭṭlam kan, ulac la reconnaissance, am iceṭṭḥen i uderɣal, iba ur teẓẓareḍ ara iman-ik amek. Donc yelha, d annect-agi irkelli, donc aktayen akk d-jemɛeɣ, d annect-agi yal tikkelt ma xedmeɣ tameɣra, wigad-nni, mi tfuk tmeɣra, ay d-zzin irkelli, wigad-nni, yiwen ad ixdem la photo, yiwen ad iruḥ ad isellem fell-ak, iba c'est ça qui fait plaisir à l'artiste. D annect-agi irkelli. Umbeɛd di la carrière, llan, bah oui, llan waktayen n dir, c'est sûr. Akka neɣ ala? Mais ma ara ilin wigad-agi yelhan, ur tesmuquleḍ ara wigad-nni ixuṣṣen, neɣ wigad-nni n dir. D awal lɛali. Awal igerrez. On va laisser la parole aux autres. Ah, mais après, il y aura un petit pot de l'amitié, donc vous pourrez effectivement réinterpeller l'artiste si vous le voulez pour avoir un dialogue. Et là, c'est pas vraiment l'exercice. L'idée, c'est que chaque média puisse poser une ou plusieurs questions et que chacun puisse avoir la parole pour éviter les frustrations. On a encore une ou deux questions avant de terminer. Alicia ? Oui ? Alicia, est-ce que tu peux te présenter, s'il te plaît ? Moi, c'est Alicia Nabet, je suis chanteuse. Donc, la question de Mimou, c'est sur la poésie et la créativité. Donc, je trouve que la génération inu, surtout nous en tant que femmes, peut-être, on a du mal à s'exprimer, la poésie, c'est exprimer iḥulfan-nneɣ. Donc, je pense que ça, plutôt, on a peur d'être mal jugé, un truc comme ça. Je pense qu'il faut, pour bien s'exprimer, il faut connaître les expressions zik-nni et tout, pour détourner un peu le message et dire autrement. Mais ça, quand on ne connaît pas ces expressions, comment faire pour, voilà, pour créer et enlever cette peur d'être mal jugé ? Je pense que ça, c'est un blocage, en fait, qui bloque anaẓur n tura pour exprimer iḥulfan. Est-ce que tu fais face de ce genre de problème ? C'est quoi ton conseil pour... Ah oui, nekkini, c'était pas facile, nekkini, axaṭer nekkini, j'étais très timide zik. Nniɣ zik ay d-muqleḍ, ad uɣaleɣ d azeggaɣ. Bla ma tenniḍ d acemma. Tamuɣli kan ay d-muqleḍ, c'est vrai, mais cwiṭ, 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 ttekkseɣ-tt. Justement, les préjugés-agi, lɣaci, ur ilaq ara ad ten-twaliḍ. L'essentiel, kemmini akked yiman-im, teẓriḍ d acu telliḍ, d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ, d acu tebɣiḍ ad yi-d-tefkeḍ. C'est sûr, on peut pas plaire à tout le monde. Ur tezmireḍ ad tɛeǧbeḍ i medden akk. Mais wigad umi ara tɛeǧbeḍ, akk wigad akk ad telḥuḍ. Ass-agi tesɛiḍ 10, l'année d'après tesɛiḍ 100, après 1000, ainsi de suite, c'est comme ça. Akkagi nxeddem, ad txedmeḍ une carrière. Akka neɣ ulac win yebdan kan, lɣaci akk ḥemmlen-t, voilà, donc cwiṭ cwiṭ, ilaq ad tamneḍ, ur ttewḥic ara ad tesxeṣreḍ. Xaṭer ulac win ur nesxeṣr ara. Wigad iqeddcen akk lli sxeṣren. Acu kan ma tesxeṣreḍ, ad twaliḍ amek, comment y remédier après, amek ad d-tafeḍ, meḥsub, akken ur tesxeṣreḍ ara tikkelt nniḍen. Xaṭer ma tesxeṣreḍ, d leqraya, c'est des leçons. Kan ara. Neɣ ma ur tettaẓeḍ ara ar zdat. Ma d ad txedmeḍ kan ayen ilhan, ayen ilhan, yezmer ad ayen ilhan-nni i twalaḍ yelha, d win akkenni, d win ara yuɣalen d lexṣara ass azekka. Donc, yernu kemmini aql-akem tekkiḍ-d meḥsub si twacult inaẓuren. Baba-m icennu, yemma-m tcennu, at Yanni akk cennun. Meẓyan icennu, atan dagi. Nniɣ akka. Voilà. Yidir, Brahim Izri, aṭas, quand même. Donc, aql-akem di le milieu n ccna. Normalement, le complexe-nni irkelli ad am-iruḥ. Nniɣ akka. Baba-s Nabet. D aciwen, d aciwen ara d-yagaren. Taɣect-agi tessnem-tt akk. Voilà. Donc, tagi d Lisya, d yelli-s n Nabet. Ula nettat attan, quand même, ddeqs-im tura, tgerrzeḍ mliḥ. Voilà. Donc, ur ttcetki ara aṭas. Neɣ akka. Est-ce qu'il y a des questions plus sur les aspects techniques et organisationnels du concert auxquels Zioui pourrait répondre ? Zioui, tu peux peut-être nous donner des informations sur, bah, les réservations, Par rapport à quoi ? Par rapport au concert ? Azul fell-awen. Tanemmirt imi d-terram ar la conférence-agi. Aql-aɣ tameɣra-agi nettheggi-tt-id ilmend n 40 iseggasen n ccna n Zeddak Mulud. Et Zeddak, il est très généreux aseggas-agi, parce qu'il nous a donné déjà un livre en mois de décembre. Plus, à l'occasion de ses 40 ans, il va nous offrir un bel album. Tanemmirt. Merci beaucoup. Xaṭer ilaq ad k-nini merci parce que tu te donnes à fond. Tu travailles de nuit, de nuit. Parce que nekkni tura, quand on écoute un album, ad d-nas ad nsel un album, ad d-nas ad t-nerr di la voiture, neɣ le jour ad t-nsel, mais bac ad d-yaweḍ l'album tura, en ce moment, c'est très, très dur. Xaṭer un album, Zeddak, il fait de la chanson à texte. C'est une chanson pour réveiller les gens. C'est des nuits, des nuits i ixeddem i wakken ad d-yaweḍ l'album-agi. Tanemmirt-ik. Ad k-nini akk tanemmirt, akka aql-aɣ akk akka dagi, ad k-nini tanemmirt parce que tɛetbeḍ aṭas. Et j'espère le 18 mai, ça sera un événement. Le 18 mai, c'est un événement qu'on a préparé, ça fait une année, hein. C'est un événement grandiose, on a mis tous les moyens. Ama au niveau du son, on a pris le meilleur son, le meilleur son qui existe. On a pris la meilleure boîte, on est parti chez la meilleure boîte de son à Paris. Nexdem un spectacle à l'image des spectacles internationaux. Et wid i k-d-yasen ur ttendemmayen ara. Je profite ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i réservin aṭas. On est plus de 70% de la salle i réservin, ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen. Mais wid qui nous ont pas encore réservé les places-nsen, ad ruḥen à la Fnac, à Carrefour, neɣ les lieux anda zemren ad réservin les billets-nsen. Pour dire merci à l'artiste, merci à Zedek pour ses 40 ans. C'était quelque chose d'extraordinaire. Et alors, il parle beaucoup de son père, du coup, et du travail de son père, mais tu parles très peu du tien. Et donc, je vais te demander de reprendre le micro, parce que c'est toujours facile de parler des autres et un petit peu plus difficile de parler de soi. C'est moi, c'est moi qui va. Voilà, donc maintenant, ça va être le tour de papa de parler du fils. Mais je sais que, voilà, tu t'es totalement investi dans l'organisation de ce spectacle, dans la sortie de cet album. Tu as mis ta vie professionnelle de côté, ta vie privée de côté, pour justement la réussite de cet événement qui finalement est un double événement parce que c'est toi qui as choisi de coïncider la sortie de l'album avec le jour du spectacle. Donc c'est vraiment quelque chose de fort et là, bah, du coup, c'est papa qui va en parler. Oui, Azwaw tura meḥsub nezmer ad d-nini ayagi iḍerrun akk-lli d netta. Voilà, donc c'est grâce à lui, yeɛni, il a pris ma carrière meḥsub en main, et je suis fier parce que ẓriɣ belli netta meḥsub ixeddem ccɣel-agi, ixeddem-it s wul-is, ixeddem-it axaṭer iwala belli meḥsub ahat ulac wi izemren ad t-ixdem mieux neɣ xir-is netta, axaṭer iwala-yi amek qeddceɣ, amek yeɛni ttaɛtabeɣ i wakken-nni ad d-naweḍ meḥsub ar dagi. D tidet meḥsub si zik cennuɣ di tzeɣwa-agi irkelli et tout, mais seg wasmi i d-yewweḍ Uzwaw, yefka-yas meḥsub une autre dimension i la carrière-inu. Ad s-iniɣ tanemmirt, s tidet meḥsub ttwaliɣ tikwal ma nwali meḥsub lḥaǧa akkagi meḥsub ur tettwaxdem ara akken ilaq. D netta ahat i yesɣaḍ lḥal wala nekkini. Netta ccɣel am akken il est méticuleux, ilaq kullec deg umkan-is, ilaq, voilà, c'est un vrai manager. Voilà, donc ixeddem lecɣal-agi, d ayen yessefraḥen. Ssarameɣ yal anaẓur ad yesɛu yiwen am Uzwaw. Voilà. Axaṭer très important lecɣal-agi, maɛli tu es entre de bonnes mains, neɣ tu es bien entouré. Azwaw tikwal, c'est lui qui provoque les choses. Voilà. Xaṭer des fois ur ilaq ara ad tedduḍ kan ad tettabaɛeḍ, des fois aussi, il faut provoquer, voilà. Donc Azwaw, il est vraiment bien dans son rôle, ixeddem ccɣel-agi, u netta yeɛǧeb-as lḥal aussi, parce que iḥemmel tizlit taqbaylit, iḥemmel taqbaylit. Voilà, donc ccɣel ixeddem-it s zzux. Donc ad s-iniɣ tanemmirt d tameqqrant, xas akka yeɛteb, yeɛteb mliḥ, mliḥ. Zemreɣ ad d-iniɣ tikwal yettaǧǧa lecɣal-is. Yettaǧǧa lecɣal-is, mačči d ayen ad neḥku dagi, yeɛni, mais c'est vrai, il a abandonné tikwal son boulot, yettaǧǧa iman-is i wakken-nni ad iseddu meḥsub ccɣel-agi ara nxeddem. Ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Voilà, donc yella Uzwaw. Yella aussi le producteur Farid, amek isem, Belka Prod, donc Farid aussi, ula d netta yella deg winna, tella Sabrina aussi, yella Lwennas, le Kabyle, atan dagi. Tellam akk kunwi, bien sûr, aṭas imeddukal, aṭas n wigad i d-ibedden, mačči d yiwen yeɛni, i d-ibedden yid-neɣ, ad wen-iniɣ akk tanemmirt-nwen. Aṭas meḥsub, mačči d yiwen ad t-id-nader. Donc, ad wen-iniɣ irkelli, akken akk i d-tbeddem yid-i, aql-aken akk deg wul-iw. Tanemmirt. Je me permets de prendre le micro pour annoncer la fin de cette conférence de presse, mais pas la fin de la soirée. Donc, on vous propose un buffet, un cocktail dînatoire, et vous aurez l'occasion d'échanger avec Zdek, de pouvoir lui poser encore des questions si vous le souhaitez. Je pense notamment aux pages, si elles veulent faire des lives. Donc, ça peut être aussi le moment de faire aussi des petites vidéos ou alors des interviews personnalisées. N'hésitez pas. En tout cas, tanemmirt-nwen aṭas imi d- usammer dagi. Vraiment, merci beaucoup pour votre participation. Je crois que ce Zénith, finalement, c'est pas un projet individuel, c'est vraiment un projet collectif, que ce soit avec l'équipe d'organisation, mais aussi avec vous tous. Et si c'est une réussite, eh ben, c'est tous ensemble qu'on réussira ce Zénith, parce que le premier, c'était un défi, et le deuxième, c'est une vraie ambition de pouvoir amener taqbaylit sur la scène du Zénith de Paris, la musique à texte, la poésie, la philosophie. Tudrin n Leqbayel seront au Zénith de Paris le 18 mai au soir. Et puis restez connectés sur les réseaux, parce que c'est aussi ça qu'a apporté Zioui à la carrière de son père. Je crois que c'est cette fraîcheur avec la jeunesse, avec toutes les nouvelles technologies qui peut y avoir aujourd'hui. Donc c'est vrai, merci à lui parce que tu fais un travail extraordinaire. Et surtout plus de la générosité de Zedek, plus de l'album, il y aura deux clips qui vont sortir. Un, il sort ce mardi. Le mardi, il y a un nouveau clip de Zedek qui va sortir, qui se met sur Hello Hello. Et il y a une semaine après, 3 jours avant le Zénith, il y aura un autre clip qui va sortir. C'est pour ça. Les annonces sont faites, hein, donc il faut rester connecté. Hein, restez bien connectés sur tous les réseaux de Zedek. Tanemmirt-nwen, très bonne soirée à vous, à bientôt. Ar tufat.